Image Paodam yang birib singbu ahan taram oksabol na kurumjari. Ngasi gi maroiba pauda minority amadi majority haibu wakhalon mutatuna mipum khunimak sapmana na kudong sabu angana bu honari haina Chief Minister N Billion Haikre. Kungang chasi thoram mangthok na kre loinana block level sports program ngasi losin kre. Mapung ba pau lobirasi. Manipur gi Chief Minister Nong Thombam Billion Haikre state asida leiba maitai pangalamadi minority singi oiba akhanaba yaipa thawrang mari leinana thabak paikatna sem sabato haure ngasi Manipur State Minority Commission sinduna gonung mamang da leiba Sanskrit auditorium da pangthokkiba minority rights day gi thoramda athoiba mitunglen oina saruk yaduna Chief Minister wafam si phongdokkibani Chief Minister na makha ta kibada maitai pangan gi oina ahanba phase gi oina lilong da lupa crore mariga lak kunthra sangna nupi ketel sabi thawrang paikatagani BJP na lusing balengak asina minority amadi majority hai wakhalon asi muthatuna mipum khunimak chap manaba khudong saba phangna honari lengak na pilot project asigi matang makhada maitai pangan he na taba lilongdagi hauduna minority singi phibam phagatnaba thabek paikhadiba asi thabak to unaba akhanaba survey ma pangthokre lilongda hojik phawbi oina yumkai ningthina leitriba mioi lising ani theng leiba thengnare mioi singa sida prime minister Awas Josna gi makhada yum Sanaba amadi kaitel amasu sanaba thabak paikhatagani amadi maitai pangal sina namna taba mafam singi yaipa thoranga mari leinaba thabak thoram sing makhata na paikhatli haike matamga senga ani si sinaba hiraba akhoi ni pichigi jati gi mang khagadam liko koi matamga senga ani si gi belu kangde ai mai tapchana haijo matam sima yalani soidaba sen sima Kana gadabada invest over kana roidabada invest over tab akoi sidi harau kumide yam satpane hoi bisase aduna minorities or majority haibo akhal ai khoi ano bola iba government sigwe ne madu muthanna bahonari maramdi minority ni na pikpagi majority ni na chawbogi du wakhalundu Maduna society the yam sound of Kaipi. Minority Wagera, majority Wagera, any Wagera, we are human beings. I call meaning, I call Shimui, I Shimui, I beg you a column to human value the politics of masses, human task, human service. I know Queen Hogger. Nasi Tromaduda MSMC Chairman Dr. Said Burhanuddin Manipur State Hajj Committee ki Chairman Maulana Abdul Salam MSMC ki members sing Dr. MS Ningomba Amadi Reverend M Ranjit Amasung MOBC ki Secretary KH Ragumnishu Thamdra Sarbyakhe Mahi Haibasi Tambagi Loiba Naidaba Amani Haina Manipur ki Deputy Mr. Yumnam Joy Kumar Pongdokre Ngasi Stingmerong the Labor Tribal Research Institute TRI gi hold a pangdokiba Manipuri University tribal students gi pressers meet come get together gi thorumda athoibu mitung gi warolda deputy CM na waham singa pangdokibani mahak na makha takibada mairoi singna graduate amadi post graduation lor matung masa masa gi oiba thabak kaya tawkhrabasu mahi haibisi tambagi loiba naidaba amani honab kanba magun leiba thabak tawwa amadi amagama nuksina laiminana bahonaba asina Manipur miyam ga chet pawa khalot ama oiri miyoy khudimak social human being ni miyoy ba ama oina aikoi wakhal khantraga thabak tawu mathau tai tawriba thabak adu afaba thabak la natraga phataba thabak la haiba khangdabadi miyoy khunai asi nomudi soidra mangki film legani haike District Administration Kaksing Sendona ngasi Kaksing District ki Kaksing Sangai Yungpamda Laiba Yumbi Macha High School da Laiba Public Community Hall da Kungang Chatsi Thoram Pangthokre District Administration Kaksing Sindra Pangthokiba Thoram aduda
Y Susandra MLA Kaksing Assembly Constituency na athoiba mithung Naurem Sanjit Kumar Chairperson Kaksing Municipal Council na Thorom Mapu KSS Jhaljit Vice Chairperson Kaksing Municipal Council amasung Nalinthang Talent ISDC Kaksing Anina akhanaba lengbir pusing oina saruk yakhi Thorom aduda department kayagi stall sing hangduna government na miyam da piriba yaipa tharang sing Ujjala scheme Chief Minister gi Haksel gi tengbang gi card yauna tongan ba scheme singi kudong saba loinana scheme sing adugi kanaba haktheng na phangan ki Thorom gi athoiba mithung oikiba MLA Y Susandana hai BJP gi langa kasina tongan ba scheme kaya ama paikhatuna lairba miyam gi yaifana ba honaduna lakli Manipur su nongthom birena lusingba lengak asina go to village Chief Minister gi Haksel gi tengbang singba kaya ama paikhatuna miyam da haktheng na kanaba phanganaba honari haina phongdokki सरकार होगा ऑफिसर बंद रहेगा प्रधान नागरिक है ऑफिसर पूरी उन्नति रहा मसी मयाम सी गिर से मसी तुम बिनो मसी ऑर्डर सेम सिमखादा गो टू विलेज होगा ऑफिसर सिचला मियाम द डायरेक्ट प्रधान डायरेक्ट उन्नति मयाम के और अपापुन से यिंसिन से सिंबा याम इनोवेटिव और आइडिया में मकान से ससरे District Administration Technopol na su sendona ngasi Technopol District ki manung chana leiba Chamol village da khungang chachi thorom pangthokre thorom adu da Technopol District ki DC H Rupachandra SDO Technopol Manoranjan da mai tangman loduna hawdokke thorom adu da Technopol ki tongan ba department kya gi staff sing su saruk ya ki thorom adu da khul adu da leiba khuja sing na department singi magi de gi beneficiaries sing da pi ba kanaba kaya ama pi phangan ki Thorom aduda Chamol village kaktanatana Chamol gi akoibida leiba village kaya gi kunja kaya su saruk yakhe ngasi Manipur sakholiba si Manipur da makhal kaya gi gari thawriba driver singi chawrba daita lei wafam masinga si more gi Gamnom Bank Community Hall da pangthokiba All More Auto Owners and Drivers Welfare Association more gi kunma thoirak suba Foundation Day thorumda Technopol District ki SP Dr. S Ibomsa Singana phongdokibani Magna Makata duna haikibada Mapung Paba Mio Emma Oina Hona the divers sing su Sar Todang ama Yauri Madam Angang Singna Picking Matamdagi Mahitamba Satok Sasin Tawada Angang Singbu take the Kaitan school da Tinba Amadi Lowa Gitabakaya Tawu Katanatana Hingutil Numidang Tumba Sawa Kang the Makai Mapam Amadagi Mapam Amada Port Puba amasung miyoi kayabu thawai khubak ta haptuna driver singna miyam gi mateng pangduna lakli maram asina aikhoina driver singbu ikai khunufam thoi haibu wafam sing phongdoki thorom aduda more police ki additional SP K Robinson DSP CDO Thomas Toxom OC Letkoha Wi-Fi 43 Assam Rifles ki town commander Major RK Sharma Association Naski President J Khongsai amadi more de leiba tongan ba lupki Lusingba Singna President Member Sing Oiki Amadi Association Asigi Miyoi Kayana Su Saruk Yaki Jenim ki Senior Resident Doctor Singna Anowa Post Hapnava DPC Pangthok Pa Yaroi Haiduna Jenim's Medical Superintendent ki Office Mang da Khongjang Sangshin Kre Ngasi Nungtil Pung Amadagi Hauraga Sathakiba Khongjang Aduda Senior Resident Doctor KT Ramna Paung Singna Phongno Kibada Sahi Asigi April Thadagi Hauraga Senior Resident PG Degree Paiba Dr. Singh Assistant Professor oina promotion pibinaba amadi makhoi phongam thokpa allowance sing pibinaba sahi asigi August thadagi khongjang sangsin bahauki September tang ani da Health Minister yauna wari sanarba matung understanding amma porukpadagi khongjang adu matam khra yeithokki sahi asigi October tang kun da amuk khana mifam phamlo matung senior resident PG degree gi doctor amadi MBBS ki senior list laiba Dr. Singh matik saba facility English singani ga suna trangwa da pi na ba thokiba order adu sanadana laiba asigi matang da khanaduna memorandum amasu health department da pisin krei minister na khangna ano staff sing hapna ba DPC koriba si pangthok pigano mari leinaba minister amadi department ki makok thongma official sing na yanaba atuba matamda porokna ba hona biu haike
Manipur Bidhan Sabha ki ningtham mifamda Manipur Protection for Mob Violence Bill yauna tongan bill hum puthokna ba Chief Minister Secretary ta pangthokiba cabinet mifamna warep lokre thasigi kun amasung kumna thoida session ani thong chathagadoriba Manipur Bidhan Sabha ki ningtham mifam asida Manipur Protection for Mob Violence Bill, Manipur International University Bill, amasung Manipur Goods and Services Tax Amendment Bill puthokadori. Ngarang semesters ki secretary ta pangthokiba cabinet mifam aduda yamna kupna khanarba matungda hairiba bill ahumasi ningtham mifam asida puthoktuna pass tawno warep lokibani. Thasigi kundagi horoga numit mathang numit tang kunmathoi phau da losingadoriba ningtham mifam asida opposition ki maikaidagi mifam asi khara sangna phamnaba phongdorokpaga loinana ningtham mifam manungda tongan ba issue sing khanaba pamli chathagadoriba ningtham mifam asida pamdaba thodok sing thoktanaba assembly secretary manung amadi akoiba mafam singda akanba security ki section tharang lokotpa hokre haide ngasi more ki trade center ki conference hall da more da nongna lakliba additional deputy commissioner M Rajkumar IS ka more da leiba tongan ba civil society organization sing Satri Sangstan Singh, women organization Singh amadi more da leiba police ki officer Singh, government ki tongan ba department ki staff Singh ga sakang maikang nabagi thoram ama bang tokre thoram adu da more ki chakot thorang amadi more prajana thengnari ba kudong sadaba kaya asigi matang da khan nai nakhi ADC more M Rajkumar IS na mahakna more ki praja ki comment tarba matung da mahakna more da posting leiba phawgi matam khara asida more asibu chakot pa amadi awon ba ama porokna ba honagani haibagi wafam miyam da phongdokhi Krishna Kumli Singamuga Jamapan Marfu Marida Tokiba anti sick rios da awab ta Singna asumba pangpada matam yamna thankthaki hai na haibaga loinana Prime Minister Narendra Modi na case asida Congress lusing masing chenramgani haibak kana su thajaram loi haikhe wafam masi Prime Minister Narendra Modi na Mumbai gi Republic Summit ta wangang haikibani anti sick rios da Congress lusing ama oiriba Sajan Kumar Mara Leire Haiduna Delhi High Court na mapunsi chupagi oina jail da thamnabgi YLP kre Delhi High Court na haikibada case asida Mara lerba miyoi bu serak phangan bada sahi kunthra hen sangli Prime Minister Modi na makata na Congress pu phajana sidagi Raful deal gi matang da su Prime Minister Modi na masi puksel sengna amadi ipong phongna tawnakibani haiki sahi mari gi mamang da Congress na sakti pairing eda tawnakiba deal ni haibasi kanan su khantanaki de Augusta Westland Helicopter Watok da Yamna Maru oina senariba Christian Michael India da lakani haiba kanana su khanglo haina su Prime Minister Modi na makatan haike amurum da su lising amaga samapan marfu mari da thokiba anti sick reos da mara lerba Congress lusing ba Sajan Kumar bu serak pi da Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal na court ki wail bu ram okre Mag Makata na haikibada Gujarat amasung Muzaffarnagar da thokiba communal violence da maraler singu serak pirakani haibagi thajaba thamli mission prajadi shanti pamjabani adubu kanup ki khana sainbadi rajniti thawin sani english singawa samapan marphumni thoigi rest chenari ba achowa lusingba sing su athakpa sarak panganingi lisingani ga sumna anida Gujarat ki rayors amadi lisingani sumna traum doida Muzaffarnagar da thokiba rayors chenari ba maraleba sing serak pigedabani maraleba singbu ahak paserak piribadi matung manau rayors thokloi Congress singba ama oriba Sajan Kumar singwa samapan marfu marigi anti sick rayors ta maralai hayaduna Delhi High Court na ningthau kabada serak pikibani crime ki domestic law da crime against humanity natraga genocide asi saruk ama natte legal system bu mapangal kakhar hanbiu hainasu court aduna phongdokhi sanabagi pauda Nehru Yuva Kendra Sandelamadi Social Development Youth Club More Anina Sinduna Haukiba Tang Trahumdoi Dagi Pangtok Lakpa Block Level Sports Program Ngasi More Eastern Science School Playground Loshin Kre Loshin Bagi Traumadu da Moregi Additional Deputy Commissioner M Rajkumar IS SDC H Romeo Mete Council Moregi President M Thoiba Mete Education Society Gi Chairman TH Ibungo Amadi Manipur Muslim Council Moregi President MD Jalal Udil Social Development Youth Club ki President A Ladit amasung atai social worker kayana mai tangwan lauke pangthok diba block level football tournament aduda moreda chahi trangwa gi manung da leiba football club kaya gi sanor kyana saruk yakhe
ngasi loisinbagi throm aduda MSYC amadi DMFC anina final match sanake final match aduda MSYC na DMFC bu manga anida maithiba piduna winner cup lawkhri hojik aroibada maroi paw amhona pijari minority amadi majority haibu wakhalon muthatuna mipum khunimak sapmanana kudong sabu angana honari haina Chief Minister N Biren haikre kungang chasi thoram mangthokna kre loinana block level sports program ngasi loisin kre ngasi gidi parum sandok saba matang se lojere miyam amuka na kurumjari